Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Briselas nisqata, paykuna takenqanku wañuy wat'a nisqata, chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku qhawarisun kay qhelqesqa Blanc 3D nisqa mañarimun kay takiy runasta, chantapis niyman kay takiy runas kashanku kay Chile suyumanta, chayraykus mañarisunman kay runa masinchis Chile suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, takiymanta, imatachus qhawanqanku chaymantawan chayman jina pichus tinkonqa kay videowan yachanqanku pichus kay takiy runas Briselas nisqa. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al grupo Briselas. Ellos nos van a interpretar la canción Isla de la Muerte. En quechua, Wañuy Wat'a. Esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Blanc 3D y gracias a él pues sabremos de qué se trata esta canción. Así también decirles que esta banda es chilena, si no estoy mal, por lo cual pedirles a los hermanos chilenos comentar todo lo que sepan para que la gente que coincida con este vídeo tengan más ganas de conocer a la banda. Bueno, vamos a empezar a escuchar y como siempre lo que yo siento entiendo con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay taki chayman hina qhelqarimunchis. Kunan qallarina uyariyta kay taki. Vamos a escuchar la canción Isla de la Muerte. Ya las imágenes es puro rojo, sangre, Briselas. Pukalla, yawarjina, ¿eh? Chay Briselas, Isla de la Muerte, wañuq, wañuq, wañuq wat'aqta nisunman, ¿eh? Chayta uyarisun, qhawarisun. Chay runas masinchis watasqa. Confines del mundo llegaron hablando de un Dios. Junto a ellos colonos armados con un plan de usurpación, culpables de un cruel genocidio que a un pueblo completo extinguió en busca de oro y ganado. Tras un salesiano al Selknam hundió. No sé si Shelkan es el pueblo o es el nombre de un líder, ¿no? Al que haya matado, porque yo creo que representaba al pueblo o a la isla donde pasó este genocidio. Es importante saber la historia de nuestros países y una de ellas para enterarnos es la música. Muchos de los artistas nos van contando historias de lo que pasó en nuestros países. Es importante también recordar la historia, pero no con odio ni rencor, porque no nos dejemos ganar por eso, porque si nos dejamos ganar por eso no pensamos y no actuamos bien para las futuras generaciones. Es evidente que algo ha pasado en ese genocidio. Quizás ha desaparecido toda una cultura, puede que sea la cultura Xilcán, no lo sé. Iremos escuchando y según a eso comentaré. Qankunapi llaqtamasis uyarisawankichis, kay imaynatachus runa masinchis wañuchirqanku, huk hatun llaqtata chinkachirqanku, imarayku q'alitun runasta wañuchirqanku. Mana yachanichu imaraykuchus, ichapis chay llaqta Xelcán nisqa sutiyuq, ichapis huk cacique, ichapis huk yatiri, mana yachanichu. Uyarinallapuni chantapis kay willay imaynachus karqa llaqtanchispi kawsay wañuychus mana chaytaqa yachananchis tiyan. Mana atinchischu ñawriyta kay imaynachus kay takiy runas takimunku chaypi jatun willay kashan chayman jina yachanchis. Chayman jinata nini ama chiqnikuwan yuyaychischu kayta. Yuyanaykichis tiyan yachaywan, t'ukurinaykichis tiyan sumajta imaynatachus kawsay munankichis kay jamuj pachapi. Chayman jina qankuna ruwankichisman imatapis. Kunan uyarina. Al altar de la muerte. Metal. El cielo oscurece el camino, alerces azotan mi andar. La cruz del sur ya mi destino, un manto de hielo al final. El frío del sur me adormece, la bruma me impide avanzar. El fin de mi era se acerca, la tierra del fuego pronto arderá. Pronto arderá. Bueno, yo creo que todo lo que dice hoy en día lo estamos viviendo, porque quizás ya no hay invasores que invaden nuestros países, pero hay un sistema político que está invadiendo y está arrasando con el futuro de todo un continente, ni siquiera es un país, de todo un continente. La mayoría de la gente piensa diferente, porque cada uno defiende su propio interés, no defiende el interés común de todos los ciudadanos, defienden su interés propio y su ambición y poder propio. Muchos de nuestros gobiernos hoy en día nos van matando poco a poco, quizás en vida no, matan nuestra esperanza, matan nuestra libertad, matan el desarrollo del país cuando ellos intervienen y hacen sus convenios, sus contratos, todo lo que ellos quieren hacer con otros países. Muchas veces hacen contratos de 20, 60 años cuando ceden un terreno para explotar, cuando debía ser explotado por su propia gente. No tenemos tecnología porque seguimos pensando en la era industrial. Cuando ya pasó la era industrial debíamos pensar en la era tecnológica y robótica. Es ahí el futuro. Y el otro futuro de nuestros países sería la agricultura. ¿Por qué? Porque todos en cierta forma vivimos por lo que comemos, no vivimos ni por lo que nos vestimos, ni por lo que vamos a estar vistiendo en el futuro. Eso yo pienso que deberían pensar la mayoría de la gente. ¿En qué es lo que se van a meter en el futuro a la boca? Si dinero o tierra contaminada o un fruto orgánico desarrollada con una tecnología. La era industrial mató países. Aquí los países donde han podido explotar la era industrial están contaminados, enfermos y están utilizando la tecnología para sanar. Cuando nuestros países aún no están industrializados, no están enfermos, pero, como les digo, nos están matando de diferente manera y creo que ustedes saben. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus wañuchirqanku ichapis chay pachapi kay runa masinchista chinkachirqanku mana kawsanankupaq, hallp'asninku qhichunankupaq, manaña wak runas rinkuchu wak suyusmanta suyunchisman, manaña. Rinku políticos, kay gobiernos llaqtanchismanta suyunchisman iman chaykunawan rimarinku, imatachus munanku paykunapaq chaylla ruwanku. Chanta ruwanku uj contratusta hina iskay pachaj wataspa, suqta pachaj wataspa, paykuna qhipakunku hallp'anchiswan, Paykuna orqhonku qorita, platata, tukuy ima orqhonku, noqanchistaj ni jallp'anchistapis llank'ay atinchischu. Imarayku? Paykuna wañuchiwanchis, ichapis ma kawsayninchis chinkachinkuchu, wañuchiwanchis mana kanchu uj suyay jamuj pachapi, mana kanchu uj sumaj llank'ay, mana kanchu uj sumaj wasi, mana kanchu uj sumaj llawarayllu. Chayta chinkachishanku, chayraykus paykuna jamunku. Nin, era industrial jamushanku, chayta ruwananchis tiyan, manaña chay tukukunña. Kunanqa jamushan tecnología y robótica, imaynachus era industrial chamorqa llaqtanchisman recién kay kay Europa, Asiapi era tecnología, tecnologiata paykuna kawsachishanku sumaq yachayninkuwan. Noqanchisri mana, noqanchis chayta ruwananchis tiyan. Era industrial manaña chayta ruwanachu, imarayku chay onqochin jallp'ata. Jallp'a onqochispaqa ni mikhunapis kanqachu mikhunapaq kay jamuq pachapi. Chaytachu munankichis? Mana, eh? T'ukuriychis kunan uyarinallapuni. Gente, si les está gustando esta reacción, me gustaría pedirles que me apoyen. Les dejo el link de PayPal, pueden hacer sus donaciones. También pueden ayudarme de otra forma si no pueden hacer donaciones. Viendo el vídeo de principio a fin también, dando su like. ¿Por qué digo like? Mejor dicho, dando me gusta. Dando me gusta, comentando y compartiendo con todas sus redes sociales. También les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando. Qankuna munankichis astawan uyariyta runamasis kay takiyta, qankuna yanapanawaykichis kanman, chaypaq saqani k'aytuta hina PayPalman qankuna munasqaykichis churankichisman, ma atinkichis chayri kay video qhawarinkichisman qallasqamanta hasta tukukunankama, chantapis maksituykichis uqhariychis munani nispa qhelqarikamuychis, chaskista hina apachiychis kay takiykunasta, chayman hina yanapankichis, chantapis mañaykichisman qankuna qhawarinaykichista kay canal chay chhika tukuy laya takiykunas karisan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq, chayman hina mañamunkichisman ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq, chayman hina astawan takiy runas riqsirisun, Kunan qhawarinallapuni. Dios. Como todas las culturas, tienen sus creencias y eso debía respetarse. Tukuy yawaraylus uyarinku uj hatun tatata, chaytaqa hark'arikunanchis karqa kunankama. El genocidio de Chercán tuvo lugar en la segunda mitad del siglo XIX a principios del siglo XX en la isla grande de Tierra del Fuego. Chercán, el pueblo. La expansión territorial, el interés económico de campañas ganaderas apoyando por los gobiernos de la Argentina y Chile bajo las políticas racistas desencadenaron un conflicto violento y cruel. Lo mismo que está pasando en la actualidad. No hay ninguna sorpresa, chay ñawripuykichis nimusqanta. Los Chercán resistieron la invasión, lo que llevó a una guerra del exterminio por parte de los colonos. La mayoría de los Chercán fueron asesinados y capturados, y los sobrevivientes fueron deportados a misiones salesianas en la isla de Dawson y otras áreas. Lo que siempre hacen. Ahí les está contando una historia que quizás he tratado de llegar un poco a lo que estaba viendo con este vídeo y escuchando la letra, pero Hay una historia detrás de esta canción y se les ha enseñado Briselas. Muy pocos artistas enseñan historia. Así es que, fuerza a todos los descendientes de Xelcán. En esta matanza austral corrieron oscuros caminos hacia el exterminio total, la isla final de la muerte, la tumba de un pueblo ancestral. El fin de esta etnia es la historia que el guerrero Selknam te vino a contar. Mientras haya un descendiente que sigue hablando el Xelcán y transmitiendo a sus hijos y sus hijos de sus hijos, así sucesivamente, seguirá viviendo esa cultura. Todas las culturas viven porque se habla su idioma, se enseña su sabiduría, sus costumbres, tradiciones. Así se arraiga con el tiempo esa cultura. Aparte de eso, de todo lo que nos cuenta esta historia, pienso que no estamos tan separados. Lo que nos dejaron es este idioma que les estoy hablando, que es el castellano, que nos une. Deberíamos tener una comunicación más empática. ¿Se imaginan si todos habláramos nuestras lenguas maternas? Tendríamos que aprender muchas lenguas, ¿no? Sacaremos de lo malo lo positivo. Lo positivo es tener este idioma en común, en la cual podemos expresar lo que pensamos. Muchos se expresan insultando y no dan una idea. Y muchos dan ideas y nadie les hace caso. Pero yo creo que debemos empezar a escuchar, a razonar y a ver qué se puede hacer. ¿Qué se puede hacer para que no estemos así como lo que quieren que estemos los países de fuera? Nos dicen gente pobre, un continente pobre. ¿Es un continente pobre? No, es un continente rico que todos lo quieren tener. Tiene de todo, lo que no tiene es tecnología. La era industrial, olvídense. Nosotros podemos ser un continente agrícola, abastecer a los mundos, no a todo el mundo, a este mundo, en sus 3 continentes que se están muriendo de hambre porque la industrialización contaminó tanto que ahora están usando la tecnología para poder sanar. No sé si me han entendido, pero espero que sí. Qankuna uyarisawankichis llaqtamasis nisqayta. Noqanchis kay kawsaypi manaña waj runas hamunkuchu waj suyusman ninmi. Noqanchis imaynatachus kawsachinchis kay runa siminchista, kay llawarayllunchis wiñasan astawan. Yachayniyuq, mikhuyniyuq, takiyniyuq, tukuy imayuq. Wakinkuna chayta chinkachiy munanku astawan, imaynatachus kay llaqta Xelcán chinkachirqanku. Ichapis uj kawsasan uj wawita. Chay wawita para rimarinman rimayninta, wawanman yachachinman, chayman hina kawsanman. Mana chay yachachinqa chayri wañupunqa. Noqanchis chayrayku kay runa siminchis rimarinanchis tiyan, ni ch'inyaykuspa nima qhaparinanchis tiyan kawsananpaq. Chayman hina nini, wakin suyus noqanchis niwanchis waqcha wawas hina kay Sudamérica, mana noqanchis qhapaq kanchis, tukuy qhawariwanchis, imarayku manaraq industrializasqachu kay llaqtanchis. Chay industrializanku chayqa, chay suyusqa ancha unqusqa, ni mikhunapis sumaqñachu, ni yakupis. Chayraykus llaqtanchis qhawarisanku. Noqanchistaq, noqanchista niwanchis Kay llajtaykichis ancha wajcha, rinaykichis tiyan waj suyusman llank'aj, noqanchis ranqhasanchis suyu llajta jallp'anchista waj suyusman ririshanchis, mana chayta ruwanachu. Noqanchis suyunchis chay continentetaqa jallp'a pachataqa ruwasunman tarpunapaj mikhunata, tukuy suyuman tukuy suyusman ranqhanapaj cosachá kanman. Chantapis kay castellanota, kay castilla qallutaqa apaykachananchis tiyan tukuy rimarikunapaj, tukuy yachay jap'ikunapaj, chayman jinata astawan ñawpajman rina. Amaña maqanakunachu noqanchis kamalla, machay cosachu, ¿eh? Gente, a todas aquellas personas que se han quedado, que se han suscrito, que me han enviado mensajes, que constantemente están sugiriendo canciones, para esas personas, para todos los que me están viendo, un gran saludo y un apretón de manos y que tengan un buen día. ¿Mm? Y no se olviden mencionar de qué parte de este mundo me están viendo. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis, pichus qhelqekamun, qhepakamun, chaskikamun, qankunapaj tukuypaj apachimuni uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita y allin p'unchay kachun qankunapaj. Kunan tukurichina qhawayta kay videota, ¿eh? Wañuy wat'a, Isla de la Muerte. Pampaninapi. Tenía su propio Dios, como todas las culturas tienen sus creencias. Aún existen descendientes que buscan reconocimiento en Argentina. Recién en el 2023 se aprobó en Chile un proyecto de ley para otorgar reconocimiento legal al pueblo de Chercán. Es un pueblo, como dije yo. No debería solamente reconocer, debía dar una indemnización a todos aquellos descendientes, porque ellos son dueños de ese lugar. Son propietarios originarios. Y nadie, ninguna ley puede decir que ser reconocido recién es mejor y recién va a tener derechos. No, eso está mal. Deberíamos de respetarnos. No deberíamos hacer valer un papel que diga, no. Debíamos de respetarnos. El respeto es el origen de paz. Nuestra inteligencia que sea para crear un bienestar, no para destruir. En nuestra inteligencia debemos entender que todos tenemos derecho y la capacidad de poder demostrar con nuestros actos que somos iguales. Si no tuviéramos inteligencia, podemos, sí, actuar como esos salvajes que actuaron. Pero pienso que no somos así. Podemos hacer cualquier cosa, pero lo que no se puede hacer es pisotear a otro ser humano por ambición y poder. Uf, a mí me emociona estas cosas, no sé a ustedes. Qankuna uyarisawankichis imatachus nini. Kaynin uj hatun willay nin, hap'ikun paykuna ninankupaj arí qankuna kankichis Chercán nispa. Mana, paykuna Chercán kanku imaynatachus paqarimurqanku kay kawsaypi, chay llaqtanpi chaymantapacha. Mani pi qhachunmanchu llaqtanta. Paykunata qonanku karqa gobierno qolqeta, chay tukuy ruwasqankumanta llaqtanta. ¿Eh? Paykuna recién kay 2023 chay chhika watas llakipi ñak'ariypi kawsanku paykuna. Imarayku jina kawsanku? Wakin runas qhapaj runaman kay munaspa, atiyniyoj kay munaspa, saruy munaspa runamasinta jina ruwanku. Chaytaqa mana ruwanachu. Kay yachayninchis tiyan, chaytaqa kay umanchispi mana jap'ikunanchischu tiyan chay ruwaykunastaqa. Chayta chejnikuna, chay ruwaykunas chejnikuna. Imayna jina runamasinchik sarunqanku? Mana kusachu. Kay yachaytaqa noqanchis apaykachananchis tiyan sumaq kawsay tarinapaq, mana runamasinchis sarunapaqchu, ni wayk'anakunapaqchu. Mana chay noqapaq kusachu. Qhawarina imapichus tukukanqa. Chaypi tukukun. Hoy aprendí una gran historia. Gracias a esa historia sé que existía y que existe descendientes del pueblo de Xelcán. Espero que ustedes me cuenten lo que sepan en la caja de comentarios y al mismo tiempo voy a dejar el link de Briselas para que ustedes vayan a su canal a escuchar esta canción y sin interrupción mía, poder expresar lo que ustedes sienten mediante mensajes. Suscríbanse, den me gusta y comparten con todas sus redes sociales. Así más gente va a enterarse de que aún existen descendientes de esta cultura. Espero que si tienen su lengua materna empiecen a hablar, empiecen a comunicarse y, y sentirse orgullosos y en el enaltecer su pueblo, su nombre, su cultura, y que no se olviden de que sigue existiendo descendientes del pueblo de Llaqtamas qankuna uyarisawankichis kay hatun willay yachanchis kay Briselas willamuwanchis imaynatachus kay llaqta Xelcán nisqa kawsakusan ampullusninpi chayman hina ichapis hatarikunkuman astawan runasimin wiñachinkuman chayman hinataq riqsisqa astawan kay pacha kay hatun pachapi kanman. Chantapis nini kay q'aytuta hina saqisaq kay kanalninman kay Briselas nisqaman qankuna riychis qillqaykamuychis chaskirikamuychis munani nispa qumuychis chantapis chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapasun kay takiy runasta. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi wak videopi tinkusun.